ДегӀа тӀера чо метта хьайна, шен дегӀан асар хила волу стаг милла велахь а, أحاطت ذنوبه, цуьнан къинош охьайогур ду, كما أحاطت الشجرة اليابسة ورقها. Декъера дешка тӀера гӀаш охьаегар хьесапехь, дегӀа тӀера къинош охьайогур ду цунна аьлла элира. ТӀаьхьа къа долуш Дела везар марзоне тӀера вац аьлла. Ас кест-кеста олуш ду, Закария пайхамар хиллера керстанах вен хьовзий эккхийна луш. خلق الله تعالى في الأرض الواسعة في شجرة. Дала цхьана шерачу арахь цхьа дешка кхоьллина хиллера, وأمره, ас дешке Дала омар дира, أن يسر زكريا, Закария хьайна чувалле къайлаваккха, سدرة المنتهى бохуш йолчу, ялсамани чу йолчу ас дешка лулахо йира ша къематдийнахь. ولما دخل زكريا, ас дешка чу вуьйцу заман чохь, ألحقه إبليس عليه النعلة, Дела оьгӀазвахна иблис тӀаьхьа кхиъна, وبقى ذيله خارج, оцу гӀовтал юххьа а лаьцна, арахьийтира цунна. وغاب عنه, цуьнан мостагӀий керстанах Закария лоьхуш, оцу дешка йолчу кхаьчна, эцна долчу оцу иблисан адам суьртахь хилла и Делан мостагӀа, цуьнга хаьттира: боккхуш дӀавахара стаг стенга вахара аьлла. ТӀехваьлла дӀа ца вахана, дешка юкъахь ву иза аьлла. Вай дешка юкъахь хуьлу стаг аьлла, цуьнца дов лецира цара. Делахь ша бакъ делахь, бакъ хилар хуур шуна, харц делахь, харц хилар хуур шуна. Адам барамехь бух дӀа а хадабай, бахар охьахерха боху, тӀаккха гучувер ву шуна аьлла элира. ОхьабогӀуш херх, Закария коьртах бетта болабелира, аса коьртах бетталучу аса херха лазар дагах детталуш, даг чуьра Дела дӀавелира цунна. ТӀаккха Дала омар дира Закария пайхамаре, даг тӀера дӀаваккхахь, пайхамарийн тептар тӀера хьо дӀавойур ву ша аьлла. ХӀай везан Дела, аса коьртах бетталуш болчу аса херха лазаро дагах детталуш даг чохь виталац хьоьга хьо аьлла. ТӀаккха Дала Жабраил малик даийтира Закария пайхамар тӀе, аса херхо санна хьеха ве ша аьлла. Чу боху. И вай деш долу и кога зукар, аса Закария коьртах бетталучу аса херха, Закарияс дина зукар ду. من ذكر ذكر الله كما ذكر زكريا боху. Аса Закария пайхамар санна Дела хьехийна волу стаг, في درجة زكريا يوم القيامة. Къематдийнахь Закария даржехь хир ву иза боху. ومن ذكر درجة في زكريا, Закария пайхамар даржехь хир волу стаг, إن الله تعالى لا يسأل شيئا من الأنبياء. Пайхамаршка Дела барт хоттур болуш вац. И пайхамаршка барт ца хаттаре терра, Дала Закарияс Дела хьехийна волу стаг барт хоттур бац элира. Вайн Шазличо аьлла иза, Дала даржехь лакхаваккхийла. Варалиш, кегийраш, варалиш, шаьш зукаре ца лоьхуьйтуш, шаьш зукар лахалаш. Валлахь, дера тхан хенан дохуш тӀаьхьа хир ма ду шуна. Дера хир ду. ТӀаккха цхьана заман чохь зукар далуш, да деш дара, карара даьлла-кх. ХӀун ду со ош даьлла шуна карара? Тахана кхана бохуш, кхин дика дийр ду моьттуш даьлла. Аша хӀинца динарг карор ду шуна. Дала вай Дела созо пайхамар тӀе Жабраил малик деача, Далла гергахь маликаш деза ду те, эвлаяаш беза бу те, пайхамарш беза бу те, я дика нах беза бу те аьлла, хаттар а дина, и диъ хаттар Далла тӀе дахьийча, Дала ва Жабраил малике охьа а деана, Дала кхаъ баккха хьоьга. Ша жима волчу заман чохь тоби чохь сецна, ша хьехош волчу жимачу стагал деза хӀумма дац ша кхоьллина аьлла элира. Дала ас даржехь дойла вай. اللهم صل على